Sultihan humunhon at ikang imugso, kastuhanon nga pagtuo haatong gintuto. Han mga misyonero nasakayhan barko, ika-10 isa-ishan Marso 1521. Aton kinarawat nga mga Pilipino, pagbunga, paglaom, gugma o pagtuo, andam pagsugod o pagtuto, katawhan mga sakramento o pagturunan. 5 kagatos nga pagtuo, 500 sa tuig nga pagkakatuliko. Aton ipasamuakan, pulonghan Ginoo, misyon pagigugma, haig kasitawo. 5 kagatos nga pagtuo, 500 sa tuig nga pagkakatuliko. Padayon pagpadugwaghan, templohan Ginoo, misyon pagkaurusa ha mga tao. Inabot na inintak na ngagin papamulat, ang katumananhan ka ng Diyos mga saad. Dayon nga katalwasan at matatagamtaman, kaya na napukan kahumhan ka sisinman. 5 kagatos nga pagtuo, 500 ka tuig nga pagkakatuliko. Aton ipasamuakan, pulonghan Ginoo, misyon himpagigugma, hay kasitawo. 5 kagatos nga pagtuo, 500 ka tuig nga pagkakatuliko. Padayon pagpadugwaghan, templohan Ginoo, misyon himpagkaurusa ha mga tao. Salamat Ginoo, ang pagpasaylo gugma, waray mo kami taliki, ang tanan nga takna, sanglit amig papasangyaw, anim pagkagamhanan, upod kan Maria, ngam susbaranan, susbaranan. 5 kagatos nga pagtuo, 500 ka tuig nga pagkakatuliko. Aton ipasamuakan, pulonghan Ginoo, misyon himpagigugma, hay kasitawo. 5 kagatos nga pagtuo, 500 ka tuig nga pagkakatuliko. Padayon pagpadugwaghan, templohan Ginoo, misyon himpagkaurusa ha mga tao.